Begitulah kalau banyak tangan. Iya kan. Ya. Sekarang ini dia punya masalah, road adjust road saja. Nah, ini dibawa, dia punya control bulb. Nanti tes lagi. Banyak tangan ini ya, pakai? Tidak boleh oh. Ya. Mau satu orang siapa yang pegang ini supaya dia. Sudah kasih tahu sehari. Boleh aku bawa ekspor tapi aku tidak mau ganti-ganti. Ya. Tidak mau seberapa paket. Kalau banyak tangan. Nanti boleh melanggar. Oke, tes dulu. Oke, sedang tes. Naik dia punya dam. Oke, naik sudah dam. Oke, dam sudah dites, naik dam sudah. Oke, turun.